Dom Virgílio do Carmo da Silva hato'o boas festas no ksolok boot ba komunidade musulmanu sira ne'ebé ohin festeja vitória foin jejún fulan ida tomak. Arsebispu Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva, SDB, em nome Igreja Católica Timor-Leste, hato'o mensajen boas festas ba musulmanu sira ne'ebé selebra loron importante ne'e, tuir sira-nia kalendáriu relijiozu. Sesta-feira ne'e, iha Igreja Katedrál, Kardeál hatete, ho selebrasaun loron Idul Fitri ne'e, nu'udar momentu atu hatudu respeitu mútua, no hametin relasaun fraternidade entre komunidade relijiozu sira iha país ne'e. Portantu, fidelidade ba valór relijiozu sira sei kontribui ba dezenvolvimentu sosiedade ida ne'ebé nakonu ho dame no armoniozu. Dom Virgílio mós hasa'e orasaun ba rejiaun Ázia tomak atu selebrasaun loron Idul Fitri ne'e ho dame no trankilidade. Primeiru, hodi Igreja Katólika Timor nia naran, hodi Bispu Timor nia naran, hakarak atu hato'o ami-nia ksolok, boas festas ba ita-nia maluk musulmanu sira hotu ne'ebé sei selebra sira-nia loron boot. Duni ita ksolok boot, ita dezeja loron, ita-nia parabéns ba sira, ita reza ba sira, atu loron musulmanu nian ne'e bele sai mós loron momentu di'ak ida, atu ita-nia maun-alin musulmanu sira mós bele metin liután sira-nia fiar, bele fiél liután hodi moris tuir di'ak doutrina, hanorin musulmanu ninian, atu nune'e de'it mak bele promove fiar-na'in sira hotu, hatene la'o hamutuk, servisu hamutuk, hodi promove nafatin domin, dame iha ita-nia sosiedade. Ita reza la'ós para musulmanu ita-nia rain, ita reza mós, ita hatene katak ita-nia rejiaun ne'e maioria musulmanu. Ita reza ba ita-nia rejiaun tomak, Ázia tomak, atu nune'e ita-nia maun-alin musulmanu sira, festa sira-nia selebrasaun ne'e bele sai duni loron ida ksolok, loron ida dame, loron ida pás ba ema hotu. No mensajen solidariedade no respeitu relijiozu ne'e reforsa valór koabitasaun pasífika ne'ebé durante ne'e sai identidade importante ba sosiedade Timor-Leste, ne'ebé kompostu husi diversidade kultura no relijiaun sira. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post.